yonke into iyahijackwa, yonke into iyahijackwa. I know that day izawufika wena umuntu abone into yoba uyazi uqala kwe-French Revolution wakho islogan esithi we want bread Okay. and the baker. That's just slogan some of them for 1789. South Africa is changing and akekho umuntu one-control. Very soon akekho umuntu ozaba ne-control yale nto iza kwenzeka. You see, when we discuss theories ze-development, bakwi-theory ebanombuzo ekugqibeleni into yoba kuyo yonke ke le nto sithi ingxaki kwenziwe ntoni, ithi impendulo yi-revolution into ezawuphinda yenzeke, ye-change eproper. Umntu wayesititsha ke wayefika ahlale phantsi kodwa wayethi xa egqiba utitsha beseme ngenyawo eligeza, because i-poverty it's man-made poverty, yenziwe ngabomi poverty. It's man-made poverty. So mhlawumbi ke Nkosi uJezile, the next step uba ke i-approach yethu kwezi meko zifane kuprezentwa kuzo iba yi-MOU or i-MOA, mhlawumbi ke sizamnida ukufika kwelo zinga